Masuk ke kampung orang pakai pagri, udah kebumerangan tanpa izin, tanpa sopan santun, main nyelonong aja, Bang. Oh, jadi ini kampungan abang? Lah, kampung saya, Bang. Iya, saya nggak tahu, saya mah liwat aja. Jangan main liwat-liwat aja. Oh, jadi kalau lewat sini kudu permisi, Bang. Kudu permisi, Bang. Oh, baik Bang, kalau kayak gitu saya ucapin assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, makan sekutu campur wedang. Ya, enak. Dengerin musik sambil makan kerang. Abang masuk sama rombongan udah bikin berisik di kampung orang. Waduh, kita dikata bikin berisik di kampung orang. Wah, gimana urusannya ini? Bang, beli panjang di omongan beli petasannya ke Gandaria. Ayo datang kemari sama rombongan pengen nganter besan sama nih calon pengantin pria. Jadi abang datang kemari mau nganterin rombongan besan sama calon pengantin pria. Ya iya, Bang. Bang, pergi ziarah ke Bayoran. Pulangnya mampir cari ini. Kalau emang abang mau sini punya tujuan, sudah kiranya abang bilang. Wah, emang abang gak ada yang bilangin? Kagak ada yang bilangin. Lah RW kemana RW? Kalau bilangin? Pak RW, kemana nih Pak RW? Ada. Kagak ada kabar. Lah RT gimana? Bang, kalau RT biasanya jam segini lagi di rumah bini muda, Bang. Waduh, bini lu nggak bilangin, Bang? Kagak ada yang bilangin. Gimana urusannya sih ini nggak ada yang bilangin? Bang, kalau bukan lantaran si kembang desa kagak bakalan ada Bang Yuda bareng lari. Kalau bukan lantaran Porapina kagak bakal nih Bang Yuda diantar kemari. Oh, jadi abang datang kemari mau ke rumah Poropina? Nah iya Bang, mau ke rumah siapa lagi kembang desa paling cakep kemari? Bang, mohon maaf. Ini Porapina banyak di sini, Bang. Waduh, emang ada berapa biji kemari? Ada 14. Waduh, kalau bisa solusi nih orangnya. Saya hitung satu persatu kagak kelar sampai sore. Waduh, banyak amat sih itu jadinya. Iya, Bang, ngomong-ngomong Pak Ropina, Ropina yang mana? Ada siapa ya? Nah, coba kita dulu. Lupa juga lagi saya gimana ini? Nanya dulu dah. Nanya dulu coba. Oh, Porapina anaknya Bapak Romli, Bang. Anaknya Bapak Romli? Iya, bener kan ini rumahnya? Bang, kagak salah, tanya dulu yang benar. Lah bener katanya, bener kan Bang Ida? Oh bener katanya. Oh, benar. Bener bukan ini rumahnya? Benar, Bang, kalau begitu. Oh ya, masuk. Eh, tar dulu, Bang. Masih tar dulu aja. Kagak salah abang beli lemari. Iya. Tapi saya nggak ada kunci. Kemarin ada kunci beli. Kagak salah, emang abang datang kemari. Tapi sayang, Neng Rapina udah ada yang punya. Waduh, ada yang punya. Udah ada yang punya, Bang. Bang Bang Ida bagaimana urusannya udah ada yang punya? Nih, Bang, kalau abang mau tahu yang punya, sanggup apa ngadepin? Waduh, berapa banyak kali yang punya? Yang bukan main, Bang. Lihat aja obrolannya, bagaimana? Kalau begini mau Bang, cucuk kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Yuda yang rajin. Biar kata tuh Porapina udah ada yang punya, tetap nih hari Bang Yuda yang bakal jadi. Jadi tetap Bang Yuda mau jadi. Tetap Bang, Bang Yuda yang bakal jadiin. Bang, ngomong-ngomong Bang Yuda yang mana orangnya? Nah ini pakai jas hitam. Wah, jadi itu yang kelihatannya. Tah. Wah, Iya, ini. Bang, Sampai keliru saya. Iya. Tapi kalau saya perhatiin sama jas hitam masih Iya, bisa, Bang. masih gagah sih emang. Masih kuat rumahnya. Ah. Eh Bang, Bang Yuda namanya. Oh, Bang Yuda namanya. Iya. Bang, ikan belut mati ditusuk dalam kuali kudu masak. Nih, palang pintu karena izin orang masuk. Sebelum abang penuhin dua persyaratannya. Nah, itu Bang, pintu. Nih, dia orangnya. Waduh, berani juga. Oh, jadi kalau masuk pakai ada persyaratannya, Bang. Ada persyaratannya, Bang. Ya elah pakai ada persyaratan segala. Bang, makan mangga banyak syaratnya kalau saya boleh tahu apa syaratnya? Abang kudu ngerubuhin saya punya palang pintu. Jadi ada kalau ada aku punya palang pintu. Kudu dikalahin, Kudu Bang. berkelahi. Kudu dikalahin. Waduh, nggak usah dimana penghormatannya ya datang kemari ramai-ramai disuruh berkelahi. Ini udah hormat banget saya. Waduh, Bang, kalau kayak gitu mah Bang, ibarat baju begalang basah masak nasi udah dibubur. Biar kata ayam mati begalang tanah demi Bang Yuda, selangkah kagak bakal mundur. Jadi Bang Yuda kamu mundur? Kagak bakal mundur. Kagak mundur. Kagak. Gimana mundur jangan banyak biasa saya nabrak yang ada. Wah, gitu. Nah, iya, Baiklah, Bang, kalau begitu. Bang itu sudah bermain jago abang Bang. Bang beli jiko bukan sembarang jiko, beli rokoknya dikasih puntung. Kenalin jago saya bukan sembarang jago, jago saya anak punya si Pitung. Jadi jago abang anak buahnya Anak situ. Punya si Pitung. Bang, kalau beli rokok dikasih puntung, abang sudut kena bisa. Tinggal dikit. Mengatang udah pendek. Kalau emang jawara abang anak buahnya saya pitung, saya pengen tahu sudut jalan tangan. Oh, ada pengen tahu jalan tangannya? Sudut abang. Tunjukin jalan tangan lu. Lah, bukan itu saya maksud, Bang. Ada jalan tangan. Waduh, maksud saya gerak raganya seperti apa, Oh, Bang? jurus. Jurus. Ngomong dong. Kalau abang pengen ke Bayoran jalan yang muter langsung bola, kalau abang pengen tahu nama jalan, kasih tunjuk lu punya permainan. Kasih tunjuk. Ya, kebanyakan lagu aja jawara gua. Kasih tunjuk dong. Lah, bagaimana? Kalau tidak bagaimana? Agak yang begini lah. Yang gua ajarin semalam. Jawara ada seperti ini, Bang. Bang, yang sering buat begitu. Nah, ini Bang, ini orang yang benar nih. Ini dia. Oh, ya. Masuk lagi. Gimana sih lu? Anak bos itu orang mana? Neng. Pakai bokir ini Yang orang. ini mah neng bumbuin aja, Neng. Neng, tangan. Malu lu. Bang, ini yang benar. Ayo, Bang, lawan perempuan begini. Abang lawan dulu neng ini. Gimana pokoknya jawara saya udah hebat hebat begini lawan perempuan. Saya pengen jawara begitu, main juga cukup, Bang. Ayo dong, ayo dulu biar Bang Ida termasuk ini. Kalahin dah. Nah, coba itu. Waduh, berapa juga ya perempuan mainannya. Ayo, Neng, jangan sampai kalah, Neng. Nah, Ayo. Gimana, Bang? Ada Hari goblok kita. Kalau lu kosong, abangnya itu baru ada. Gimana, Bang? Masih ada lagi? Ada lagi abangnya. Masih lagi aja. Sanggup gak lu masih? Iya. Ini jawara, Bang. Jawara. Hitam amat ya lu mas, Bang. Eh, Bang, biar itu bukan sembarang hitam, Bang. Hitam ini kereta api, Bang. Bagaimana, Bang? Ini ayam mau masuk, Bang. Ini abang hadapin dulu, abangnya. Lo boleh jatuhin adik gua. Belum tentu gua bisa lu kalahin. Bener sih emang badan lu gedean. Emang udah serem ya. Ya tidak lu makanya. Bang, di atas gonggo, di bawah gonggo, ada gonggo mati di sungai kanal. Bang, gue jago, bukan sembarang jago. Gue jago, udah kenal. Eh, Bang, lu juga gonggo, gua punya gonggo, Bang. Gitu. Bang, di atas gonggo, di bawah gonggo. Gonggo hitam jangan dimatiin. Bang, situ jago, sini jago. Ayo dah, Bang, kita buktiin. Lah, ayo. Nah, coba. Bang, ayo lu dengerin, buktiin. Bang. Bang, jalan-jalan ke kampung baru. Nah, Itu malam jalannya. nah, ini malam. Malam, Bang, Malam, itu siang. kerudung biru siapa namanya? Nah, kalau bilang itu kudu biru sih, lu gimana urusannya? Nah, ini dulu. Ini. Lah, lu gimana? Kudu biru, lah itu dia. Lu mesti coba ngedain enggak. Eh, Bang, itu mah digosok juga ngikut itu. Ah, kita kayak busut kali, Bang. Ayo dah, Bang. Ayo, Bang, kita buktiin. Pok rame-rame dalam kupu-kupu, gua jagoan biar rame. Kita tepuk tangan biar rame. Oh, gimana keteter kali itu? Ini ah. Lu gimana sih? Nah, dah, besar. Ini macam-macam lu. Nih. Buset, orang aja keteter juga ini. Kerudung biru, Bang. Ini gara-gara kerudung biru ini. Ini gara-gara kerudung biru sih. Lah, yang bener lah dong. Gara-gara kerudung Iya biru. bener, lu jangan begitu lah. Gara-gara kerudung Tangannya biru. itu urusan belakangan. Nah, bagaimana ini? Oh, Bodin. Sanggup ya, Roy? Coba, bagaimana? Pak RT, kali Pak RT mau turun. Jangan Ada lagi, Bang. begitu. Ada. Ayo dah, habisin. Yang semalam diajarin, yang semalam diajarin. Nah, elah. Aduh, Bang, Bang, Bang. Ya Bang. Pak Yuda bawa jawara, jawara kampung saya tuh Ciganjur nih. Perbuatannya begitu ada. Sakti bener, Bang. Gimana jalan dah? Kalahin, gua kasih dia mana, Bang? Gimana? Boleh lah. Mana gua ya? Dikempit, dikempit. Wah iya lupa. Gimana ini? Bang, saya ntar dulu. Cara dulu emang mati. Bang, di atas hitam, di bawah hitam. Di atas hitam, di bawah hitam. Kanan hitam kiri. Kanan hitam. Udah sok berantem ya, banyak ngomong. Bang, ini golok bukan sembarang golok. Ini golok ada gagangnya. Iya. Jatuh. Kepleset dah itu. Awas. Waduh. Lu kemana? Oh no. Kurang ajar, kurang ajar gimana sih? Waduh, jangan remeh lu. Iya, jangan kena. Jauh dia. Ya, Allah, obat itu. Baru laki-laki yang jagoan sang mulu, jagoan belum madang nih mana. Bang, udah dah, masih pakai berantem dah. Aja baca kalau nyerah mundur. Jangan dah, jangan. Ayo udah ini Bang Ida biar lepas oh. Bagaimana juga habis kita. Nah, ayo, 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 masih berani, masih berani. Allah, cukup bang kalau begitu. Ada macam ya. Bang, kita kan 7 tahun betapa di kebun hijau ini. Benar bang kalau begitu mah. Gimana bang? Juara bang udah pada ayah kalah, boleh dong ayah Bang Ida masuk. Tar dulu bang. Masih tar dulu aja. Masih ada syarat terakhir lagi bang. Ah, banyak apa syaratannya Roman? Tukang skuter dagang malam lewat pasar Beranji. Iya. Bang, saya pengen abang jangan cuma pada jago blok aja, sama jago berantem. Saya pengen calon pengantin di sana aja. Oh iya bang, pengen kita bisa aja. Pengen calon pengantin di sana aja. Bang. Bang, bang, bulan roh jadi itu baca rawinya pelan-pelan. Ayo malam malam bang Bintang para Betawi nggak bisa ngaji main pukulan. Bang, kalau bulan roh jangan itu udah ada yang ngingetin. Iya takut lupa soalnya. Kalau emang abang yang malu sama udah itu ya saya minta tolong dibawain. Oh jadi abang minta pengen dibawain. Pengen bang. Abang abang mintanya apa bang? Bentar dulu bang. Tadi pengantin mintanya calon pengantin putri. Yasin, Yasin. Ya sih katanya bang. Tiga kali balik. Tiga kali balik ya. Ya, gua orang lama udah pegel. Lah, udah ngebet begini ngantin udah jalan nih. Yang lain, yang lain. Yang lain dah bang. Pokoknya yang paling enak dah bang. Oh, jadi begitu abang pengen yang enak. Iya bang. Bang ikan bawah ada ini kali abang jual aja beli. Coba bang, saya borong kalau emang abang mau beli. Waduh, ngomong lu sama yang suruh baca. Lah, calon pengantin. Waduh, kalau gitu jangan dulu bang. Bukan abang Ida kagak bisa, bukan abang Ida kagak mau bawain. Dan dia udah ngabarin gua ntar dia takut lupa. Wah, kagak bisa begitu bang. Antara begitu dia joget begini lupa gimana? Nah, kalau emang bukan bang Ida yang bawain, berarti tadi digantiin dong. Ya kagak bisa, ini wakilin dulu sama mamangnya kalau begitu. Diwakilin. Iya. Kalau begitu babanya dah kali. Mamangnya wakilin. Babanya coba tanya. Babanya udah geget tangan, udah pegangan, udah kagak sabar. Wah, iya. Pengen salaman. Bang, geget juga pengen hijau bobol lagi. Ih, buset, ambil lagi namanya. Begitu kalau begitu mamangnya mana ini? Mana? Mana tuh? Coba. Lah kagak ada. Emang punya mama? Mana sih, weh, yang ngumpet di situ. Ah, kagak beres banget begitu mah. Yang ngumpet begitu lah, Bang. Parah banget ya. Nah, ntar dulu. Bukan mamangnya, Bang. Kalau mama sama adek 11-12. Ini 11-17. Bagaimana coba? Udah dah, gimana dah, pokoknya biar jadi cepet masuk ini. Oh begitu bang? Urusan yang ada danta ini. Lah makanya. Mau basa-basi kek apa kek? Nah. Paling kagak DP gitu. Nah coba. Ya pantun kali ini, Bang. pantun mamangnya. Ngomong matanya masih marong banget. Iya, Kang Sate bang. Matahari. Oh matahari. Saya kira Kang Sate. Itu Oh, siapa itu itu? Bang apaan, Bang? Ustaz guru kita itu Ustaz Oh, Ayu itu Bang pokoknya. apaan, Bang? Saya aku udah silowat rumahnya itu. Mohon maaf Pak Ustaz ya. Mau buatin apa bang? Ya, maunya yang bagaimana bang dah? Oh gitu. Iya, yang sekiranya emang enak didengar. Oh selawat dusur mau? Mau bang, mau bang itu bang. Bisa, bisa. Hah? Bisa. Ya ntar dengerin. Ya coba sini. Saya mau pantun dulu. Di sini pantun, di sini pantun. Iya bang. Duduk di pinggir kawat, makan kue jujur. Enak banget. Lah, Iya. buah nanas kupas-kupasin. Nah. Jangan kan salawat dusur. Ya. Abang tunggu Monas tahu? Lah tahu bang. Yang cilak. Lah tahu. Ada bopong, ada bidain di sini. Bisa kuat. Lah, ada helikopter. Enggak kuat. Bukan abang berarti ini deh. Bopong kali. Itu mah. Sekarang coba kalau mau bisa cobain bang, saya pengen dengar. Tidak tidak. Ya, silo emang. Allahumma salli wa sallim. Allahumma salli wa sallim wa adin wa adim wa an'im wa tafaddal wa barik بجلالك وكمالك على زين عبادك وأشرف عبادك أسد العرب والعجم وإمام الطيبة والحرم ودر. الترجمان بلسان الكلام ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم أبي القاسم سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد اللهم صل عليه. صلى الله عليه وسلم. زدوا شرفا يا رب، زدوا شرفا يا رب، يا رب كرما وتعظيما ورفعة ومهابة وبرا. وسلم ورضي الله وتعالى عن ذوي الفخر العلي والقدر الجليل ساداتنا وأئمتنا وموالينا أبي بكر وعمر عثمان وعلي وبقية الصحابة والقرابة رسول الله صلى الله عليه وعليهم أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Subhanallah. Ya Allah. Kalau begitu mah bapak kita Bang Romi ada salahnya Romi. Nyari, Salah emang. Nyari calon mantu udah bisa main pukul, udah ganteng, Waduh, gitu Bang. Bisa ngaji, insya Allah bisa jagain istri dan nanti keturunannya dengan baik. Gimana, Bang? Persyaratan pertama udah saya penuhi nih. Persyaratan kedua juga udah saya lakukan. Boleh dong sekarang ayah kalau mau masuk. Bang paling enak makan nasi uduk. Iya. Lagi sambal terasi. Iya, emang benar. Apa Pasti. hubungan daripada masuk, ayo terima dengan senang. Apa kagak dari tadi sih, Bang? Begitu udah panas-panasan berjemur begini, sampai bekelahi jatuh-jatuhan. Bang, ini namanya budaya yang harus kita lestarikan. Oh, ini namanya budaya, Bang? Ini budaya, Bang. Oh, begitu. Kalau bukan budaya Betawi. Kalau bukan kita, siapa lagi? Ya, kalau nggak sekarang kapan lagi? Baik, Bang, kalau begitu ikut kita di negara lah terbang, Bang, di atas segala. Kita udah lihat kita punya jawara, kalau menang, Bang, kita jadi saudara. Alhamdulillah, alamin. Kalau begitu ahlan wa sahlan, abang abang. Alhamdulillah, Bang, saya ucapin Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kami ucapkan kepada seluruh keluarga besar Bapak Asmat dan Ibunda almarhumah Ibu Winarni.